sura labele, só sei de'it obrigadu, fó grasas ba Maromak. Tahan nafatin, husu ba kautela, atu tempu, orasaun, promesa, Aleluia. Ita la'o ona tan, ba dala tolu nia, ho Jesus nia naran. I ita kontinua hanaran ida hatete katak, I love you, Lord. Maromak nia di'ak, ita hadomi Maromak, Maromak hadomi ita. Ita fó fuan tomak ba Maromak, Maromak kuidadu ita. Aleluia. For your mercy. Iha Salmo kapítulu 42, versíkulu 2 to'o 6. Ko'alia kona-ba dezeju ba Maromak nia kariñu halo. Ita hotu bá hamutuk, ita hotu. Hanesan bibi-rusa ne'ebé dezeju ba bee ne'ebé suli, nune'e mós ha'u-nia klamar dezeju tebes ba Ita, ó Na'i Maromak. Ha'u-nia klamar hamrook ba Na'i Maromak, ba Na'i Maromak ne'ebé moris. Bele ka lae ha'u mai haree Na'i Maromak? Ha'u-nia matan-been sai hanesan haruku nia hahán loron kalan. Tanba loron tomak ema dehan ba ha'u, ó-nia Maromak iha ne'ebé? Ida-ne'e mak ha'u sei hakbeen hetan, wainhira ha'u-nia klamar desesperadu. Oinsá ha'u bele la'o ba oin iha ema barak nia klaran? La'o liu sira hakat ba Na'i Maromak nia uma, ho lian haksolok no hananu loroloron. Iha ema barak nia klaran ne'ebé halo hela selebrasaun. Tanbasá ó dezemprendidu no sente depresaun? Ai, ha'u-nia klamar, ó la hakmatek iha ha'u-nia isin? Tau esperansa ba iha Na'i Maromak, tanba ha'u sei agradese tan ba Nia. Ha'u-nia ajudadór no ha'u-nia Maromak. Ita kontinua Salmo kapítulu 2, versíkulu 1 to'o 12. Tanbasá nasaun sira revoltadu? Tanbasá povu sira inventa problema sira ne'ebé la vale? Liurai sira funu nian prepara an no líder sira funu lian hamutuk kontra Na'i Maromak no ema sira unjidu Na'i Maromak nian. Maibé Ita habuka tiha sira-nia korrente no soe tiha sira-nia tahu husi Ita. Nia ne'ebé hela iha lalehan hamnasa, Na'i Maromak trata sira. Na'i Maromak ko'alia ba sira liuhusi nia hirus, no nia halo sira hakfodak iha nia hirus maka'as. Ha'u ne'ebé konsagra ha'u-nia liurai iha foho Sion, ha'u-nia foho santu. Ha'u hakarak konta kona-ba saida mak sai ona hanesan desizaun Na'i Maromak nian. Nia ko'alia ba ha'u, ha'u-nia oan, ó duni, ó ne'ebé ha'u hahoris iha loron ida-ne'e. Husu ba ha'u, maka nasaun sira sei fó sai ó-nia eransa. No fó mundu nia rohan pertense ba ó. Ó sei hatún sira ho ai-tonka besi, harahun sira hanesan sanga-rai. Tanba ne'e, ai liurai sira, foti asaun ho sabedoria, simu ba hanorin sira, ai juís sira mundu nian. Adora ba Na'i Maromak ho haktauk, no beizu nia ain ho maredan. Nune'e nia labele hirus, no ó bouk iha dalan. Tanba nia hirus la anda lalais, nia hirus kompara hanesan ahi. Kontinua Salmo kapítulu 1, versíkulu 1 to'o 6, dalan ema justu no dalan ema aat. Númeru tolu, kontente ba ema ne'ebé la la'o tuir konsellu ema aat sira-nian, ne'ebé la hamriik iha dalan ema aat sira-nian, no la tuur iha reuniaun ema destrutór sira. Maibé ninia gosta maka Na'i Maromak ninia instrusaun. No ida ne'ebé medita instrusaun Na'i Maromak nian iha loron no kalan. Nia kompara hanesan ai-moris ne'ebé kuda iha mota ninin, ne'ebé fó fuan tuir nia tempu. No ida ne'ebé ninia tahan la nabeen. Saida de'it mak nia halo sempre susesu. La hanesan ema aat, sira hanesan sasán uut ne'ebé anin ku'u. Tanba ne'e ema aat sei la tahan iha julgamentu. Hanesan ema sala sira iha ema justu sira-nia leet. Tanba Na'i Maromak koñese ema justu nia dalan, maibé aat sira-nia dalan direta ba destruisaun. Ya, semana kemarin kita ha'u deklara Jesus. Ha'u deklara Jesus nia naran, ita hotu-hotu deklara Jesus nia naran. Iha ne'ebé de'it mak ita iha, iha ita-nia servisu fatin, iha ita-nia estúdiu. Ita la'o hasoru belun ruma, deklara Jesus ba nia. Di'ak, ita hananu ha'u deklara Jesus nia naran. konvida maluk sira, ita mai hamutuk nafatin deklara Maromak nia liafuan, ba iha kitab Kejadian, Génesis, kapítulu 35, versíkulu 1 to'o 29. Ida, rua, tolu. Jakob fila fali ba Betel. Na'i Maromak ko'alia ba Jakob: Prepara ona ba iha Betel, hela iha ne'ebá, no harii altár ba Na'i Maromak, ida-ne'ebé hatudu an ba ó, bainhira ó halai husi Esaú nia an. Depois Jakob hela ba ema iha nia uma laran tomak, no ema sira ne'ebé hela hamutuk ho nia. Hadook tiha lulik sira ne'ebé iha imi-nia laran, hamoos imi-nia an, no troka tiha imi-nia roupa. Mai ita prepara no bá iha Betel. Ha'u sei harii altár iha ne'ebá ba Na'i Maromak, ne'ebé hatán ba ha'u iha momentu difisil, no ne'ebé hamutuk ho ha'u iha dalan ne'ebé ha'u liu. Sira entrega lulik sira-ne'e hotu ne'ebé sira iha, no osan-mean sira ne'ebé iha sira-nia li'ur. Depois Jakob hakoi tiha iha ibun boot ne'ebé besik Sikem nia okos. Hafoin ne'e sira la'o, no maran hikas Maromak nian hafalun sidade ne'ebé haluha sira. Nune'e Jakob nia oan sira ema la duni tuir. Nune'e Jakob to'o iha lus ne'ebé iha rai Kanaan ne'e mak Betel. Nia ho ema hotu hamutuk ho nia, harii altár iha ne'e, ho hanaran fatin ne'e El Betel. Tanba Na'i Maromak hatudu nia an ba nia, Jakob, iha fatin refere, wainhira nia halai sees husi nia maun. Wainhira Debora ko'alia ba Ribka mate, hakoi iha Betel, iha ai-hun boot nia okos, ne'ebé ema hanaran ai-hun boot Sorosa, pohon besar penangisan. Hafoin Jakob mai husi Padan Aram, maka Na'i Maromak hatudu tan an ba nia no fó bensaun nian. Liafuan Na'i Maromak nian ba nia, Jakob: Ó-nia naran Jakob, husi agora la'ós ona naran Jakob, maibé Israel. Ida-ne'e mak sai ó-nia naran. Na'i mak tau ó-nia naran Israel. Liafuan Na'i Maromak nian ba nia: Ha'u mak Maromak poderozu, akula ala iha maka'as. Frutifika no multiplika nasaun ida, no nasaun sira ne'ebé hali'ur hamutuk sei akontese ba ó-nia liurai, ba ó no liurai sei mai husi ó. No nasaun ida-ne'e, ne'ebé ha'u fó ona ba Abraão no ba Isaac, ha'u sei fó ba ó no mós ba ó-nia jerasaun. Hafoin Na'i Maromak sa'e, i husik hela Jakob iha fatin ne'ebé Maromak ko'alia ba nia. Hafoin Jakob harii monumentu ida iha fatin ne'ebé nia ko'alia ho Na'i Maromak. Ne'e mak monumentu husi fatuk, nia fó oferta hemu nian, surahan, no nia fui mina iha fatuk nia leten. Jakob fó naran ba fatin ne'ebé Maromak ko'alia ho nia, ho naran Betel. Benjamin moris, Rakel mate. Depois ne'e sira sai husi Betel, wainhira sira dook ulun husi Efrata, Rakel kamotak moras, kamotak moras todan loos. Tempu nia kamotak moras todan, enfermeira ko'alia ba nia: Labele ta'uk, ó hetan, ó hetan oan-mane. No bainhira nia husik iis tanba nia mate, nia tau oan-mane ho naran Ben-Oni. Maibé nia aman tau naran Benjamin. Depois Rakel mate, no sira hakoi nia iha dalan ba Efrata, ne'e mak Betlehem. Jakob harii monumentu iha rate leten, ne'e mak monumentu rate Rakel nian ne'ebé iha to'o ohin loron. Hafoin ne'e Israel kontinua nia viajen, no nia halo akampamentu iha Eder nia sorin barak. Bainhira Israel iha Padan-Aram. Depois Jacob to'o iha ninia an, iha Mamre, tesi Kiriat-Arba, ne'e mak Hebron. Fatin Abraão no Isaac hela hanesan ema estranjeiru. Isaac ninia tinan iha 180. Depois Isaac mate, nia mate no halot hamutuk ninia rai-helan sira. Nia idade no katuas ona, no ninia oan-mane Esaú ho Jacob mak lakohi nia. Demikian. Tuir fali mai ita iha mais ou menos 20 ou 30 minutos hanesan ne'e, ita tama iha sesaun gravasaun. Ida-ne'e maluk sira bele, produsaun bele tuur, bele, artinya konforme experience ita. I ita halo orasaun, saida de'it mak ita hakarak hato'o ba Nai Maromak, ita hato'o ba Nai Maromak, maibé la'ós ho obriga Maromak, ho tuntut Nai Maromak, maibé ita husu Maromak nia diresaun. Saida mak oinsá bele iha solusaun, solusaun saida mak di'ak liu Maromak fó ba ita para hodi ita rezolve problema saida mak ita hasoru. Tanba ita fiar katak ida difisil ba Nai Maromak. Tanba ne'e ita só mai husu de'it nia diresaun. Saida mak ita sei halo. Tanba ne'e ita hato'o saida de'it, iha tempu ba ita, i señór sira sei akompaña ho múzika, ita ida-idak tama sesaun ida-ne'e, ita halo orasaun. Depois ita remata ita-nia. Ita kontinua ho kami belum informa, remata ita-nia. Yesus. Aleluia. Ita sente ba Maromak nia prezensa. Tanba ita fó fuan ba Maromak. Maromak ita nia fuan. Kada ida sente bensaun Maromak, Maromak vizita ita. Maromak kona ita-nia fuan. Ita ne'e mak ita-nia tumi, Maromak nia grasa ita. Aleluia. Obrigadu, Jesus. Pessoal, ita obrigadu ba Na'i Maromak. Ba Na'i Maromak nia di'ak. Na'i ita. Aleluia. Jesus. Kapítulu 22, versíkulu 6 to'o 17. Ita lee hamutuk. Nia ko'alia ba ha'u, fuan sira-ne'e verdadeiru no korretu. Na'i Maromak fó espíritu ba sira, haruka ona nia anju sira hodi hatudu ba nia atan sira saida mak sei akontese iha tempu ikus. Tebes duni ha'u sei fila hikas ho lalais. Haksolok ba ema sira ne'ebé hanotin liafuan profesia livru ida-ne'e. No ha'u, Johanes John, ha'u mak haree no rona ona buat sira-ne'e. Hafoin ha'u haree no rona, ha'u hakne'ak akrabat iha anju nia oin ne'ebé hatudu ona buat hirak-ne'e mai ha'u, atu adora nia. Maibé nia ko'alia ba ha'u, labele halo hanesan ne'e. Ha'u nu'udar atan, hanesan mós ho ó, no ó-nia maluk sira, profeta sira, no sira hotu ne'ebé hanotin profesia livru ida-ne'e. Adora ba Na'i Maromak. Nia ko'alia ba ha'u, labele tau selu hodi taka profesia husi livru ida-ne'e, tanba tempu prinsípiu ona. Ema sé de'it mak halo aat, husik nia halo aat kontinua. Ema sé de'it mak hafo'er an, husik nia kontinua hafo'er an. No ema sé de'it mak loos ou justu, husik nia kontinua halo loos. Ema sé de'it mak santu, husik nia purifika an kontinua. Tebes ha'u sei fila hikas ho lalais, no ha'u lori ha'u-nia prémiu atu selu ba ema sira ne'ebé halo tuir profesia ida-ne'e. Ha'u mak Alfa no Omega, ida ne'ebé primeiru no ne'ebé ikus, ida ne'ebé hahú no ne'ebé remata. Haksolok ba sira ne'ebé fase nia kapa ba ki'ik sukat, sira sei simu direitu husi ai-hun moris nian no para iha sidade ne'e liuhusi odamatan sira. Maibé asu sira, matan-dook sira, ema ne'ebé halo sala seksuál, ema oho-dook, adora lulik sira, no ema hotu ne'ebé halo bosok ka prátika, sira hela iha liur. Ha'u, Jesus, haruka ona ha'u-nia anju hodi fó sai testemuña kona-ba buat sira-ne'e hotu ba sira. Ha'u mak fini, ne'e mak sasán David nian, fini husi lorosa'e ne'ebé nanain. Espíritu no perfeitu ne'e to'o mai, maka ida ne'ebé la perfeitu sei lakon. Wainhira ha'u sei ki'ik, ha'u sei labarik, ha'u ko'alia hanesan labarik. Ha'u sente hanesan labarik, ha'u-nia hanoin hanesan labarik. Agora depois de ha'u boot ona, ha'u husik hela hahalok labarik nian. Tanba agora ita haree iha espellu imajen ne'ebé mak la lakon. Maibé to'o tempu ita sei haree oin ho oin. Agora ha'u só koñese la mós, maibé tempu to'o ita sei koñese mós, hanesan mós koñese ha'u. Nune'e hela ba tolu, fé, esperansa no domin. No buat ne'ebé boot liu. Aleluia. Aleluia. Ita deklara naran ita-nia fuan. Tuhan Na'i hatete katak, bersama malaikat di surga. Bersama malaikat di surga. Ita kontinua hananu ida de'it katak Na'i nia glória sei falun rai Timor. Hananu ne'e, hananu la'ós ema mak hananu, maibé tanba anju mak hanorin rasik. Hananu ne'e husi Maromak rasik mak fó mai ita. ita hotu iha hamutuk. Ó Na'i Jesus Kristu nia naran, ha'u selu mane-aman ho podér Espíritu Na'i Maromak nian, Espíritu sabedoria, Espíritu komprensaun, Espíritu akonsellamentu, Espíritu poderozu, Espíritu koñesimentu Na'i Maromak, no Espíritu ta'uk Na'i Maromak. Na'i Maromak hana'i bolu ami ho podér, riku, sabedoria, forsa, onra, glória no adorasaun Na'i Jesus Kristu nia naran mai ami, hodi ami bele hala'o servisu sira hotu ne'ebé Na'i Maromak fó fiar ona mai ami, nune'e ami finaliza ho perfeitu iha tempu ikus ida-ne'e. No servisu ne'ebé Na'i Maromak finaliza ona,